Pamirsa ngicanin bawarah majang krama mangdes tata terapti ngemargiang protokol kesehatan Polres Gianyar ngemargiang operasi justisi. Sila tunggalnya nih antuk pewarah wiadin himbauan majang krama mangdes tata ngemargiang 3M sejroning protokol kesehatan. Kabag UPS Polres Gianyar Kompol Iwayan Latre ngicanin pewarah majang krama mangdes tata ngemargiang protokol kesehatan. Pemekasnya nih majeng kerama saning lintang ring Margi Agung, setios ngicenen pewarah polisi talar ngicenen masker majeng kerama. Yening wenten kerama saning lintang miwah ngewigunayang masker saning sampun usak, pacang kaicen masker anyar pina ke penyalin. Petugas saning margiang operasi talar metueling kerama, saning makte pelinggian motor, mangde trepti sejroning ngewigunayang helm mangde selamat ring Margi. Wakapolres Gianyar Kompol Pius Febri Aceng Loda Mausang, sejroning operasi justisi puniki presiden metueling krame, utamanya nih ngemargiang protokol kesehatan. Perindikan inucap kemargiang pinaga usaha nambakin pengalah COVID-19. Pewarah majeng krame mangdes tate ngemargiang protokol kesehatan COVID-19 puniki, silih tunggilnya nih antuk ngemargiang 3M, luwire ngewigunayang masker, ngwajikin tangan miwah jaga jarak. Dan pos nguningayang.